Biamuno sana bagusimwa pia simule bali mwancha lero goswa kyonganyo TV marole buno tugasino gachi video chita na gosemani lero naende ntubwatu mungina Chinese ocho gosangana into mangana iguri ibiriri mungina jango tenga ebiriri bya sumbira abantu sana busanyo na aste kusia kacha no manu kuna akuru akina aba kusina mukaye akairo manya gitali potukune ibiriri nde bali boka babire boka mbama itimangana mbama itisaba chakera kwanza kabisa omuntu buno yo nyore ibiriri tabua tingina abo bamete town mbutuko gati ingi abantu okora kokonyo mwana uli murali nande ibiriri nanawo biyamono nanda bagusiba minto nando buriro bwibiriri nanda barabwo no buriro bobe nabarabwo ngo itabule una masangi omaete buriro bwibiriri omuralia kotebinda abantu bwira mpaka natebe tichi professional mpaka tebi abakuba banyagitari ngatayi tuko ndiyo murangaine omonu ebiriri namasangi biro ali kunyagitari anda te blue sky ituko ndiyo yaya kwanza ekero umwana science cyo mwana kubekero ibiriri korata chiriri iberera nanda aba gato tekero umwana wate ibiriri yende tangana libera lirare libereri yani lire igoro liro kino yanda 100 and umubiro bwense okay oyo no munyabiriri omuya obekero umwana ogenda tachiti kunyumache nonde nare nero orabekero umwana ibiriri ose mwagacha ose minacha omwamache anywa amache ali ibiriri bikirenda tata omwana agochangarara shukuri cyanga ibano ngo karagake ngonya takabwati boyo buna wateba aka ibano ngurusi mama gakyangonya aka ngurusi mama baba gakyantebe tabwati berera umwana no korera gwoka tugobekero akobenuka tugobekero umwana akweruta umwana agochangarara ibiri ebinebibi nande akero umwana bwateri iberera riri igoro gwataitoro yani omuntu litangani okubwata okori kwerende omwepanato umwana kya waturi berera omwepanato 5 minutes litaira netinze automatically ebiriri okurigi ebiriri byagira kingotakana aso Igo ntituende step by step and understand first kumanya umwana bate ibiriri turagenda remedy gento komwa tushake nga ende tangana liberera riri igoro aya igya kabiri ekara liberera chandira umwana kabisa guchangarara bakongu liberera nyuma utara take mind sikujia ase biriri kara mwepanato omuligeri omwepanato nando omusibirenda machali wo mwakaiga oganya kiteka sana litaire tinze bona buchaka kupambana tutaraya nabo no kupambana buno ndeta abantu bamanye aya ese ni ntangani liberera nande nerororo okonyora umwana akurira lakini akko uno utete kumaka kurambuka uyiganywete amache ukunganywe abeke umwana akurira gwoka akende anda akugenda kendi buna magana ninki wamete neki uno kyambete umwana ninki naro tora yeli kwira umwana nyagitari naro mwe kwere bona kara akendire njibuna njibona ne abutuka rwandangiri mwana umute no lengo sunyunta naminyo kibwango God ngaki umwana akorera kendi umwana akende kendi akwa buno utayete kumagaka umute no lengo minyoki na ira bwango nasunyunta namuonywa agana sunyunta bide etatu namuonywa buna namu automatically ugosa nabonko igwe arufu ye cyabwiri umwana none nabo kubiririrwa nona yo kubiririrwa utatutuza cyango kune mesumari ukubeta utageto twangurira haja banene ibiri umuntu umurire gicuwe mebere gikogoto ebimogomogi kali gosori ibiri ne ubuno barogiyo bubi ubuno barogiyo ndaro utabanga usenende ko bwatu nende yagara ya bwatu ku mappo betu sinani umete kwende gwatikanda uko nagiko bango kubetu umwana bwatu ibiri kwende tayo igo enda nero ne sign yende mene ekara yo metepa kuna igo togo kuna mwana bono nando kunguruko tukanya buno tugenda kunya kumanya mwana ngweke myali igo agutekena aguikera mondo muri oteba nekiuno nyoki mwana gitali abitu sinani yekiuno okanyara kwanda konyara abanyagitali abali kirwa basaye batarabya batamaiti kende
mbekero omwana achente masiri ngosenga kigosenge bakagonyeroka omwana obetusi endani omwana okorero omagaka omwana bwoma igo with no minute omwana tugati bono tuchake gitang'ani liberera yakabira koma panel 5 minutes biretere ndanse eyi nebiri nabo komezina amacho warm water okomezina amacho warm liberera riri igoro nekera bwato obokendo obokendo nabarabo nabure bigosinya abantu abange sana ata nekiune kama nguru taro bonechera kite aya ni kwa mate okorera okonge taibo aya ni kwa mate anga apart from okorera omwana nabo nenda agwikasa agotekena agwikira taikwanda cho taibo talikwanda cho nagonga talikogonga ino chi science ojo mubekero robere munu tatageti ngina nabakwigwera robere munu liberera basi bono toro chi science bono toswa mangana kurukunga yoko shughulika bono twasi umunga ninje moko mwana one ase bieterale nyumba yabe yanyalikanira se batiembe onyorire inje biekande mukane tamaiti mangana na mama tayo nene sasa na itumanyete inki mwento kolege tangani ai bono una oye new parent newborn kwanza nkorati baisinda abantu aba chenisi yenkeiga nyumba kugwata omwana omakato oburu panato esirapu toburu panatero toburu panato na pirito nyumba mwana omakumutinyo yamukogenderera bona kere yegere kwa moire bintu byonsi gwatemirwa na toburu esabuni okuruku omenyente buru omoburu tebura nyumba syrup paracetamol yore panado tebura nyumba na maguta rero mukali gwaka abana maguta fasirini gose pepikea gose ngakia maguta gutioka buya amaguta akoruku nitrous tabura nyumba ayo kanya mwaka yaga yeso kweko kigutara chi harufu chingiya lakini mwachandira abana nonya abana bange kutwara bale ngibagoroka asima ngotwara bara marwira mangao nandi nini nitrous amaguta nitrous tabura nyumba na omo for emergency ubungeta katro kakawege kwerende ukurinde yani taringa ngoja goja bire for prevention yani security take precautions kwende nitrous yaya na omo ere buru talichi white buru tos tos ere buru tos nere ya man talichi chinde cha white bona kera kwa begire igotali omo lakini omo ya buru tos igaba gusinde tumonyenga ndubato omo ya buru igaba limo gutwara chi brands omo tumine tintos bona kera kwa ikire iga akara gwata bona kwende omeye na amavuta aya kwa iro mwana ebanato kwa kali kwende ya sinyire libere lyangiro kayanse beka amache likabe warm libo tukokati first step beka amache abe warm akaiga beke umeli onye beka amache omusibeli omwana uri getamba kere white goseta we iri white tari matonto mune jeito iga white woni numara amanye bimukakorera gakira no muri korera nero mpamba zinejirongi mukubekera abana barara digie getamba kere white omubyekororo mboro kwa musibi no meli mwaka maguta ali amange mwaka ebigoti ebi chimbarwe chiga igwetiga to mungura bako ngunande yangu itabire nandi yani nabo kumiso mwana ogwako mwana maguta amange alikuwa musibiri akamugete musibiti no meli bone gitamba gigerekera busitali gitamba ibya wate chisukali goseme changanza gitamba kulisi wardrobe yawe ime goso musungu igora sobegete obeke okori kwerende mwambia punguzi yosaiti obeke omwaka amaguta mono gwakaga chinengechi chisemu ichiga yani asa abwata ineiga naga iga ne chinengo nengo rende nende no gwaka amange kabisa no mogonga goika aye omutube getamba akeri omutube getamba akeri naboko kore kwerende naboko nyora ubuntu kitwachaki gocha buna maraba gosekera gwetirio kobokori moiga ubuntu mborobo kobeta uborobo nyerero obonge bono ai nando momenta amaguta kabisa nando momenta amaguta
bono okoira ng'ora arisi kwara biachake bingonya nendaiga koira ng'ora mwaka ya maguta amange bioka bigasi bioka bigasi ngonya gwata amaguta ari neturusi echuberi ya 50 nabagokonya first step okire mambi kero bwakire mambi ngonya mwana nande sorry nekwende ne liquid paraffin aya rero mukoroga ng'a glycerin lakini liquid paraffin naro tabura nyomba negetamba ekerabu na liquid paraffin yani ibi nebintu bikoganya omwana for emergency kuna nyagitari abegete ng'a ene emergency room omonto goja amache gende gete ngibasa kuburaga emergency kulinda omwana eli kwa makolire igo amaguta kumukura kuna kukalia kama omwanyu akunya konyu okomobe kama taya kunya konyu okomwanyu boko kimambi mwana ataragenda choo imoka mambi genda urwire mbule ngotaka abande ngambata imoja lakini mbatebi nanda bakoenda bwetwere metete yokonya gachiri gekwerende ekemogamogi ogesunyunte ne chinkoro chiomobino otobasa gotuchi nyinge omwana arasaye nande mbakondoka chinkoro chiomobino otwe enkoro eyemo eyere biaiga na ekemogamogi nonye na amatata toiga enkoro ne ritori risi nini neri rarang'ira enkoro yaye obwate ebinto ebi emete eitatu osunyunte bwa omwana naende osunyunte kere gwasunyunta iga naende amache ari naende bono nabwo omosiberie bono osunyunte amache aria amo nari riba riri naende bono osunyunte obisunyunte obibeke amache ime bono tari okobichunchuga obeke amache amorero tobasa gokubi okobeka amache amakendu gose okobeka amache abwate riberera ase ambake okobeka emete eria abere amache are warm tobasa gokubia ogokubia naende kwabikubire obeke omwana oria ime omosibi korwa omotu omosiberie emete eri obeka amache abe warm aria ogosibia omwana osibie omwana buya okomosibi goka buna okomong'urerania okosa buna okomong'urerania iga omorusie amache aria ime mbwera nkwamweta amache aria akonyo kwamosibeiri naende bono omorusie ebeseni naende obeke ebeseni ende naende bono omokamwe na omeri omobeke kwende ime omanyete nkorosare korosara ase eng'encho bono ebinto konya biamobambire chitorora nabo chiramoire naende orore orarire otebe ng'aki omwana one aba aye gicha riria kwamwang'onya ochiete echoo otigire gotekena kori mobeke arare naende bono mwaka amaguta amange bono arare okomwaka kirase yaani gwakikisa nonye na omotu omaete gwaka amaguta mpaka agende etuki onye etuki erande gwaka mpaka agende etuki ime egere bisoke bono aye egasi yabo nokonya gotinyia chinengo maĩ bichara amaaa konya goeta chinengo kwanya kokora ekwende kwanya kong'usa ng'ora ng'ora iga nkobeka bare babeka mpaka amagoro kwang'ura ekero omwana yabeire iga okora 3 hours konya omwana ochakire gochiesa bono goikera abwo bono rigocha konyora bono emete ende origie omonto omaete emete agosunyuntere emete ende anywe origie omonto akwe eriogo obeke amabere amaiyo mwana anywe tabekerwa naende kabere erio bono goikocha kondigia kiong'anyo kariche roro lakini first aid yaani nare agokonyire bono igia ogotanga mpaka nguri buya mono sana abagusii oroche bono mwanyarire korora amang'ana ebibiriri mwaigure buna omong'ina Chinese atotebi iga otosomire buya bono naye kobasaba ng'a onye moganeti bakonye bonde bwensi rigia enamba yane nere iga iga egere tore naki mokonyora na omong'ina Chinese anyare gokonya mwana ng'a nabo agoteneni omwana ogotabasa gotwara ebibiriri nonya onye onyorire rimo tanyora naende onye taranyora tabasa konyora pi igo chinchera nchiro chia ekegusii chia ogotema buya mono sana tomerane ase chivideo chinde ase togosangaga.